Jeres taktik at stå defensivt, det holdt meget godt. Du skal lige stå herovre. Ja. Men I er bagud. Hvad gør I nu? Skal I gå overtal? Naa, massakkut eqqartulaaginnarparput chance atorlualaarnissaat taava uku forsvarimi målerfigitinnerput. Taakku aallartartut soorlu tunniuteriarlugu aallaqqittarnerat taakku unitsinniarsorillugit eqqartorparput. Taavalu chance atorluarnerillugit taakku mumikkatta eqqartorparput taakku. Hvad så, hvis det ikke fungerer? Vil I så slet ikke prøve at gå i overtal? Taanna overtalernissarput imatut sungiusarnikuugatsigit imaassinnaavoq misilikkippat kisianni arsarnerput ingerlateqqinnissavarput allanngugassarput taakku eqqartukkagut taakku ingerlateqqilaaginnartussavarput. God kamp. Immikkoortoq aappaat aallartippoq, T-41 aallartitsoralugu suli 6-2. Nikimmat maluginiarpara John Louis tusialaartoq. Paasinnginnakku qanoq susimanersoq. T-41 misigigaluarpoq. Sukkasoorujussuarmik arsaq ingerlappaat, siumukapallattupilussuutit. Pissanganarpoq suna arlaat isumaqatigiissut tigisimassaneraat angimmanniassanerlutik T-41-kkut taavalu B-67-ikkut inissisimanertik pitsanngorsarniarlugu qanoq isumaqatigiissuteqarnersoq pissanganarpoq. Taamaappoq. Aamma immikkoortoq siullermik atuartiginnera taamaatiinnarlugu. Maannakkumut T-41-mi Kunuuteeraq holdimi aalajangiisooqavoq inissisimanermut. Akiuuppoq. Isiginnaartunut issiavisuusaavatit arpannaveersaalaartusi. Kunuuteeraq misiligaluarpoq forsvarit. Eqaluupallakkalaarpaa. Ilai siksumannginnami målmandip siulliuffigaa. B-67 sinaaniit periarfissarsiulerpoq. Ala. Arsaat qiviassagaanni uku T-41 inuusupput aamma. Ja. Inuusuttorujussuuvoq. B-67, Bastian, Nick. Holdi arlaat taamatut oqarani iserput. Ataatsikkut paarlaappoq. 2 minut missaa ingerlareerama. 2,5 minut missaa ingerlareerama. Ja. B-67 periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Målmand aulariataarnerani isertitsinngitsoortippaa. Nick Kramer. Morten Fleischer. Ai. Ajunngivissumik tunniukkaluarpaa arsaq aporiataartarami. Anisoralu. Ja. Tigiaalaarami. Ja. Aniliivissaq siulliusoq. Taamaalilluni B-67 frisparkerpoq. Frisparkerparujussuarnik illuttut frisparkerparujussuunngillat maannakkut. Arsaanneq torikannersumik ingerlavoq. Arsaanneriinnaavik pineqarpoq. Tamakkua frisparkit atorneqarpallaanngillat. T-41 aamma paarlaangaatsiarpoq maannakkut. Ui, alaavik. Ungasianinngaanniit isertitseriaraluarpoq torrallaavilluni. Måli qulaatilaarlugit. B-67 periarfissarsiorpoq. Tassa Nick Reimer periarfissanik ammaallatseqaraangat tassa misiliisarpoq. Takusinnaasarami ammanera. Aap. Marluliaqataa Nagdlunguaminngaanneersoq aamma taamaattoq. Aap. Lars Erik Reimer. Aap. T-41 periarfissarsiorpoq naqqaniit. Patrick. Forsvarimi piareersimalluarpoq. Ui. Ilami isumittuuni isersinnaagaluarpoq. Uani. Lassimagami B-67. Arsaq uninngaqqissaartussaagami. Piffissaatitaq qaangerlugu. Frispark. Tunuaninngaanniit ajattaamat. Ja. Maannakkut siulleq frispark. Frispark arfinilinngoraangata, lang straffemik taasagaanni straffeqattaalertarpoq frispark tamarmi. Ja. T-41. Qanormita. Ai. Sungiusaqarnikuusimapput. Ja. Aamma uniorujussuanngilaq. Aamma periarfissarsillualaavikkaluarpoq Kunuutaaq Isaksen. B-67. Saassuaq. Periusseriataallaqqalaartarnermi aamma. Aap. Sukkasuumik periuseqartarami. Arsaq tamarmik nutaamik tunisipput. Nick Reimer misiligaluarpoq. T-41 periarfissarsiornialerpoq. Patrick forsvarimi aamma inissisimalluartarnera tunuani pigaangat. Imaaliallaannaq qaangagassiarpasinngilaq ajorami. Tassa taamaappoq. Arlalippassuit unitsittarpai. Saassussivoq. B-67 saassussivoq. Aaqqissuivillu aamma ulapputissaqavinngillat maannakkut B-67-ikkut. Aaqqissuullutik. Forsvarilu inissisimalluarpoq aamma T-41-minngaanniit. Nummer 9, Ivik Brandt. Unammineq maanna tikillugu Looqissuaani suliassaqarujorujussuanngilaq tassami takkuttarpummi aamma kisianni soorunami. Ja. Kisianni tunuaninngaanniit aamma suaartarujuinnavippai forsvarini arsaatuni. Tassa oqaluuserusaarlugit iluartorujussuusarami taamaat. T-41 saassusseriataarpoq. Aarimmi. Periarfissaq. Aarillumi. Tassa, aana innaqqissaarpoq. Målimi napparsimasuuvoq nummer 7. Mads Poulsen iluatsissinnaaluarpaa isertillugu. Unikaallannermini. Kontrariataartarnit T-41 ulorianartarpoq saassussinera. Taamaappoq. Arsilerillaqqeqqap aamma. René Eriksen Petersen kisanngoruukkaluarpaa. Aam, B-67-ermiunit tunniukkaluarpaa. Ja. Iluatsinneqarnanili. Qaqutigoortumik isimmitsinerluarpoq. Uha. Isiginnaartut. Forsvar, målmand. Ipallanniarami isiginnaartut eqqorpaa. Soorunami utoqqatserfigivaa. Isiginnaarneq paaralisi. Naa. Kisianniaritsi. Bastian. Philip Holmene. Nå, Philip Holmene qanormigooq, alaavik, ajunngivissumik tunigaluarpaa. T-41 anføreriata Rimi Geisler. Målmand piareersimavoq. Ja. Angerujussuanngikkaluarpoq. Aamma inuusuttuaraavoq T-41 målmandi. Akiulluaqaaq maannamut. kontrarnissaminnik periarfissipput. Knud Aron iluatsinngitsoorpaa. Tassalu T-41 målmandiat Josef Mikaelsen måliminngaanniit måli torrallaqqinnaarlugu. Arsaq kingumoortoq utertitaq. Kusanavissumik peeramiuk allamik ingerlanngilaq målinut. Tassa måleriarpasippoq aamma. Målmandip avalaqqinera iluatsiffaarillugu. Tassani assut nuanneq inuppassuit isiginnaartut. Nuannaaraat. Anden halvleg minutsit qulingajaat ingerlareersullu kiisami siullerpaamik isertitseqarpoq. Ja. B-67 aamma sukariaallat maannakkut takuneqarsinnaavoq. Målerfigineqareernermi kingorna. Ja. Tassa T-41 pingasoraartillugu målertuuvoq Josef Mikaelsen, B-67-ip målmandia. T-41 målmandia. Ja. Morten Fleischerip anniallakkunaraluartoq. Ingerlaqqippoq ajunngitsumik qujanartumik. Maannakkut nalunaalaarpoq soorlu arsarluarnerpaat taaneqarsinnaanersoq. Uani T-41-minngaanniit Knud maannakkut aqutsilluarluni aamma akersuulluarpoq. Taava B-67-iminngaanniit aamma tamarmik arsarluarput kisianni saniatigut immikkut Nick maannakkut Nick Reimer arsarluartutut immikkut taasinnaavara maannakkut. Suli minutsit 10 ingerlaqqaartissaapput. Tassa taamatut unammisoqartillugu. Aana. Ee! Kisimiilluni. Kisimiilluni målmandeqanngitsoq stolpe. Stolpe aamma qassissaanut sisamassaanerpoq. Taamaappoq. B-67-imut. Ilumut kisimiilluni. Ja. Attoqqilaartuuni iserluni arsaq. Aanami. Aajuna. Taarsigassanik taarserpaa. Taarserpaa. Akitsuni peerpaa. Taatsiaq. Tassani B-67 arfineq-marluartillugu. Jep. Taatsiaq isertitsisuuvoq. Saassussineq kusanaqaaq. 7-3. B-67-imut. Ja. Suut tamarmik mikinnermik imaatinngillat. Time outinngillat. Ja, suli atorneqanngilaq. Sipaarsimassaaq naangalernissaanni. Ja. B-67-imi indspark. B-67 eqqissivillutik saassussiniarput. Sukkatseriataarnissaa ilimanarpoq. Aammi. Yes. Time out. Ja. Taava time out sioqqullugu. Ja. Patrick. Patrick. Sakkortumik tunuaninngaanniit ajassigami. Mianersoqqussummik tunineqarpoq. Tunuaninngaanniit. Mianersoqqussummik taavalineqarpoq. T-41 time outilerput. Suna aaqqiiniitigissavaat. Ila. Ikinnginnamik mikrofoni. Ataasiinnarneqaat tunuani filmerusaaginnarpoq. Taakkuunissapput. Ikiortariaqarparput. Isaatilaartik, inuusinnaavit? Ei. Taava målskastimi. Sinaaniittut piareersimanerat tunniukkaangat qallerteriaannartoq. Aamma taanna takullattaaraluarpara siumut arsinga. Ei. Suliarilaartigu. Nilliasaarnigut sukasaatimik tigutigit. Ammooriartuinnarata. Suli. Landsholdinoorpugut. Ai, immitsinnami toqqartaartussaavoq. Ja. Illersuinertik taaneruusumik aaqqinniarsariniarpaat. Aap. Forsvarerluarniarlutik. Målmandiata eqqaava aamma målkasternermi ilaanni piareersimanerisariaqartut. Ja. Sumisaasuutalu aamma asisiumoorunerit unittariaqartut arsaq sulitinneqassooq tuniaraanikkut. Ja. Arsaq ingerlaqartillugu. Frispark T-41. Qanormiu taamak. Toqqaannaq iserteriaraluarpaa. Målimiingaatsiaqaluit. B-67 saassuaq. Oj. Alaavik. Julius Junior. Junior. Målmand piareersimalluarneratigut isertitsinngitsoorpoq. Ja. Målmand eqquinaamiuk. Aamma T-41 saassussinialerpoq. Erik Brandt T-41 aamma arsalerillaqqeqaaq. Inuusoqaaq aamma siunissami takillattaartarnissaa ilimanartorujussuuvoq. Tassa taamaappoq. T-41-miu siunissami arlallit takusarnissaa ilimanarsinnaapput. Anisimammat. T-41 periarfissarsiorpoq. Aajuna. Ai. Ai. Knud periarfissarsiulerpoq. Aamma kisianni ikiortissaa takkikkaluarpoq. Erik Brandt. Kaajallaqqaarnermini takunngitsoorunaramiuk. Aap. Aamma Philip Holmene. T-41-miut tiaarallartillutik. Aap. Philip Holmene målinngitsoortippaat. B-67 saassussipput. Suli. Indspark. B-67. Oj. Ui, kingusinnaalaarluni B-67-ermiut. Sukkanerusuuguni torrallagullu isertissagaluarpaa. Philip Holmene. Arsaq atakkamiuk. Kiserngorukkaluarpaa. Ja. Tassami forsvar kiserngoruk. Aamma kisimiikkami. Ilaqannginnami. Ja. Ilissinnaat tamarmik tunuaniikkami. Bastian misiliigaluarpoq. Forsvar eqqorlugu. Suli periarfissarsiorput. Periarfissarsiaqilerput. Ja, målmandi. Målmandi akersuuppoq aamma. Annaassilluataavippoq. René Eriksen Petersen aamma arsalerillaqqipppoq. Ja. Ammarniariarmat misilipallappaa. Ja, ja. B-67-ilu sassartipallappoq. Nukersungaatsiarput ingammik maannakkut T-41. Ja. Nukerujussuaq maannakkut atereerpaat. B-67 eqqissisimakannerneralu arsarneripput. Arsartigimminerullugu. Aap. Frispark qassissaa? Aap, inna. Aap, aap. Pingajussaa. Ja. Suli illuanni frisparkilersimanngitsoq. Suli 5 minut 50 sekundilu. B-67 periarfissarsiorpoq. Aamma frisparkertissaarpasipput. Ari. Mianersoqqussummik tunineqarluni. Nummer 7. Mads Poulsen. T-41-minngaanniit nummer 7, mianersoqqussummik taavigineqarpoq. Siulleq. Frisparkilerpoq anden halvleg. Måleriassanerluni. Aamma misiliilerpoq. Misiliilerpoq immaqa. Kakka. Sianiinaaqattaalaavinnaraluarpaa. Aarimmi. Tassalumi. Sertillugu. B-67 målerpoq nummer 7. Isertitsisuuvoq Bastian Rosing. Bastian Rosing. 8-3. Nanortalimminngaanniit kingoqqisoq. Bastian Rosing. Tassa maannakkut aamma GM allat ingerlapput. U15 Tasiilami nukappiaqqat, ja, niviarsiaqqat Narsami. Ui. Alaavik. Saassusseriataaqattaarpoq maannakkut B-67. Aaqqissuusaasimik saassussissaramik. Ja. Taanna pitsaaqutigisorujussuuaa. Oi, holdi hold to-tut immaqa taagutsigit. Hold et-it. Maannakkut iserput. Isersimaqqaartartuunerusarput tassa taakku. Periarfissarsigaluarpoq kontranissaanut. Kisianni målmand aamma piareersimavoq. Ja. Uninngaavoq sivisumik arsaq tiummillugu tunniunniatornagulu. B-67 periarfissarujussuarmik tunisippoq. Tassalu aamma soorunami isertillugu Morten Fleischer. B-67 qulingiluaartillugu isertitsisuuvoq tassani Morten Fleischer. 9-3. Ja. Morten isertitaamik aappassaa. Ja. 4 minut kisianni. B-67 sukkasuumik sassapallappoq. Tunisassaarutipallattarpaat. Ja. Taava siumut isimmiitsiinnartariaqalerlugu. Taava arsaq tigeqqillugu, aamma tigeqqippaat taava saasissilerput. Patrickip torrallaavillugu tunniukkaluarpaa, tunniuppaami. Tunniukkaluarpaami eqqummerlukkami. Morten Fleischer, ja, isertinngitsoorpaa. Minutsit pingasut 40 sekundit amigaataat immikkoortup aappaa naammassinissaanut. B-67 periarfissarsiorpoq. Nangitsit. Ila. Julius Junior Motzfeldt. Nangikkaluarpaa måli qulaallugit. Tupilak 41. Frispark. T-41-mut. Frispark. Frispark sisamassaa. Ajakkamiuk. Piareerunanngilaq. Piffissaq kingulleq T-41 atorluarniartariaqarpaa frisparkilertinniarsaralugit. Ja. Taava målinik qanillattulaarsinnaassagunigit. Imaluunniit aamma straffemut. Toqqaannaq måleriaraluarpoq. B-67 målmandip taarsersimavaat. Ja. Inuusunnermik. Ai, Usaannaq. Torrallavillugu. Aamma. Tuneeraaneq, tassa taama ingerlanneqarsinnaavoq aamma. B-67 quleraartillugu isertitsisuuvoq tassani Julius Junior Motzfeldt. T-41 suli pingasoqaqqasoq. Julius isertitaa siulleq. Minut marluk affarlu kiserngoorpoq. Ja. Frispark. Tassa. Tallimassaa. Tallimassaa. Ataatsimik. Kunuuteeraq takanna piareersarpoq. Tunngassaarunarpoq. Toqqaannaq misilikkaluarpaa. Ja. FCK arsartuisa ilaat nummer 9 ilani kalerrisaarpaa sassarteqqullugit. Indspark. Pisariaqanngitsumik. Illummut dommeri siggareersoq. René Eriksen Petersen arsaq isimmikkami mianersoqqussummik tunineqarpoq. Ja. Eqqarlugu. Aamma piareersimavoq. Uu, målmand. Sassarterpoq ajunngitsumik. Ja. Piareersimalluarpoq. Uu, aamma. Aamma aajuna. Tassa målmand. Ajunngitsorujussuarmik. Periataallaqqippoq. Inuusuppoq. Inuusup Mikkelsen. 18-iinnarnik ukioqarpoq. Akiuulluaqaaq suli aamma aana suli aana akiuuvoq. Ja. Aamma Morten nikingassutaasa amerlanerusinnaagaluarpoq målmand annaasilluaqattaarsimanngitsuuvoq. Tassami arsarluaqaaq. Aana suli perujoorpoq. Ingeqaaq. Anginerpaanngilaq. Alaassarippoq. Immaqa ilamini minnerpaavoq. Indspark. T-41-mut, ilummut isimmitsineq. Minutsit ataaseq 38 sekundit amigaataapput arsarnerup naammassinissaanut. Suli. Ai. Isima eqqasinngikkaluarpoq. Nummer 10. Ja. Nummer 9 siumukarsuarlugu. Rimi attornerlugu ilaavinnarami. Ja. Nangilassanngortippasillugu pigalaarpoq. Nice ball. B-67 periarfissarsiorput. Kalippaa sekundialuit kisimi amigaataalerput. Unamminerup naammassinissaanut. Rimi Eriksen, ja, målmandimut asiit tassa aamma asserpaa. Talini siaarluarlugu periarami arsaq isertussaaluaq annaappaa. Ja. Aamma aajuna. Suli perujoorpoq. Ja. Oj! Oj! Aamma T-41 sukkasuumik saassussinermi nummer 8. Mads Ole Petersenip attoqqillanniaruttorlugu aamma arsaq. Ilumut attunngitsoorlugu anisikkamiuk. Arsaq isinngitsoolaarluni. Saassusseriataarput B-67. Aajunami. Piareersimaffigineqarnani. Ja, tikinneqarnani. Ja. T-41 nummer 7. Anaamik. B-67-imi. Bastian Rosing. Nummer 7, Bastian Rosing. B-67 aqqanileраартилlugu isertitsisuuvoq Bastian Rosing. Bastian Rosing. Maama. Naami. 10 sekundit. Unammineq naammassivoq. Tassani B-67 ajugaangaatsiarpoq. 11-3. Ja. Arsaq akersuuffigingaatsiartumik T-41 ingammik akersuutingaatsiarput. Ja, nukersungaatsiaqalutillu malunnartumik. Ja. Qujaffigeqatigeriarinik. Målmandertik. Qutsavigaat målermammi. Ja. Inuusoqateqaat oqaatigeqqilluinnarsinnaavara assut uku taamaappoq. T-41 assut inuusoqapput. 2004 nukarlersaat, angajullersaat 96-imi inunngorsimalluni. 89-imi. 89-imi inunngorsimalluni. Arsartuarnerpaat toqqarneqarpoq. B-67-iminngaanniit nummer 5, Nick Reimer. Nick Reimer. Reimer. Aamma. Nick Reimer ippassaq aamma arsarluarnerpaaq toqqarneqarpoq. Unammineq tulliani unitsialaarpugut. Ja. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit forsikringit sillimmasiisarfiit? Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. Jakob, velkommen til. Tak skal du have. I skal til at spille lige om lidt, og vi så Narsarsuaq tabe kampen mod Aarisak. Ja, meget overraskende. Men altså, det er ikke fordi, at Aarisak spiller dårligt imod jer, men vi regnede med, at de skulle vinde i hvert fald den kamp. Man må sige, at de har forberedt sig godt. Du må gerne svare på grønlandsk. Nu skal I spille, og alting ligger i din hånd eller jeres hænder. Ja. Hvordan angriber I den her kamp? Jamen, det er igen lidt som i går. Ligger ude i en 3-1. Højst sandsynligt, vil jeg gå ud fra. Og så tager vi så, ligesom i går, tager kampen step by step. Vores træner David, han er god til at se i løbet af spillet og ændre på holdet og få det til at gå på den. Det er det primære. Ja, altså, I kan sådan set få et point herfra, og så kan være nok. Ja. Men vi skal ud og vinde den her kamp, det er der ingen tvivl om. I vil gå ind for at vinde? Vi går ind for at vinde, 100%. Tak skal du have, Jakob. Vi skal lige ind på, hvad han mener med det der 3-1. Det her, det er Young Guns, og det han mener med, er, at deres udgangsposition vil være, at de vil spille med pivot herop, og så højst sandsynligt lægge ud med tre bagved, og så har vi en libero og to wing, og så højt. Jeg kan ikke forestille mig andet, end at vil spille herover, og så vil de rotere sådan. Så vil han komme tilbage og spille bolden og fortsætte sit løb. Hvis det er muligt at drible og spille bolden, kommer han herhen, og så vil han højst sandsynligt komme om bagerste rum her. Det er det, de snakker om. Men vi så også, at vi spurgte T41 før, om det vil gå i overtal. Altså, vi kan godt se, hvilket hold, der har trænet, og hvordan de har trænet. Når de er en lille smule utrænet, så er det meget, meget tydeligt at se, at de forsøger at spille sådan med lidt individuelt. Så derfor så turde de faktisk ikke gå i overtal. Så risikerer de at få en ordentlig lussing, men det fik de også nu her. Så det med at gå i overtal, det er ikke så nemt et spil. Det er en lille smule svært, for man skal have nogle virkelig klare aftaler, hvem der gør hvad, og hvem er libero. Og så skal målmanden være ud på vingpladsen, eller skal han helt dernede, og så skal de have en almindelig spiller her, for ikke at risikere, fordi hvis han kommer herned, så må de ikke spille ham. Så jeg kan godt forstå dem, at de ikke turde at gøre noget ved det. Det er sådan bare for at klare sådan taktisk, hvor og hvorfor det er så vigtigt at spille med fem mand op i angrebet, især når man har bolden. Men udgangspositionen kunne der som regel mange taktiske kloge spillere, så venter de til de har indspark eller frispark, inden de vælger at gå i overtal. For så er det lidt nemmere at kontrollere modstanderen. Men hvis man skal spille bolden fra egne mål, og så har man sine folk her, det er rigtig svært, fordi her, så vil de jo komme direkte og presse og forsøge på at ikke at spille med målmanden herop. Fordi hvis han spiller bolden, så er målet tom, og hvis det er højt pres, så skal han virkelig være god. Så skal der være en stor individuel kvalitet for at drible forbi og få bolden op til den ekstra mand, som de skal prøve at benytte sig af. Ja. Tak. Tak. Vores formand for KAK er kommet i dag, og velkommen. Qujanarujussuaq. Qujanaq. Nu har du jo set byen en lille smule, og hallen og spillerne. Kan du lige snakke lidt om, hvad du synes om det, og hvordan du synes, det går, og hvad dine forventninger er? Ja, tassa ippassaq ullumi maanna Paamiuni tikippunga, aamma tikilluaqaanga. Maannakkut isiginnaakakka arsartut inuusorallutillu, teknikkik aamma assut pitsaapput. Ippassarlu aamma isiginnaarnerani aamma ajugaarusussuseq pigerrakkaat takuneqarsinnaanerat assut tanngassimaarnarput. Iluarisimaarpara taamatut arsartut siuariartornerat aamma piumassuseq nukillu pigineqartoq atorluarneqarmat. Suli aamma qaffassagassaasoq. Ser du noget specielt? Ser du noget, som kan sige, ja, det var nogle positive overraskelser her spillermæssigt, eller måske er de unge spillere, som kan løfte kvaliteten også på længere sigt? Ja, ja. Holdkort takigaanni amerlasoorujussuit 2003, 2004, 2002 inunngorfigivaa, 2000. Tassa imaappoq aatsaat 19, 20, 18, 19, 20 ukioqarput. Taamaammat teknikkikkullu pitsanngoringaatsiareersimallutik. Taamaammat neriuutissaqarnartorujussuuvoq. Aamma aatsaat takuarput soorlu T-41-kkunni målmandiat anginngikkaluarluni aamma arsarluartorujussuuvoq, akisussaaffimmi aamma tigusisorujussuulluni. Aamma arsaatuisa ilaat aamma taamaapput. Ja, altså, vi har et yngre hold med, som er med for første gang. Et snit på 18,1. Det er meget imponerende, og de kvalificerede spillere faktisk sådan set godt. Hvad synes du om det, som du har set af dem? Tassa aallulluaannagassarivarput, soorlu Young Gunsikkut takusinnaavarput inuusuttuararparujussuupput, U18-imi arsaattartorpassuasiipput, amerlanerpaartaat tassani U18 arsaattartuupput. Taamaammat isumalluarnartumik inissisimavugut. Atorluagassarput, paarilluagassarpullu. Taama sammingaatsiartariaqarparput inuusuttut. Og det er sådan, det kan få dig til at sige, yes, vi skal lave nogle store planer på længere sigt, og vi skal bygge noget mere på vores futsal, eller hvad tænker du, når du ser det her? Ilumut tassa futsal nutaagaluarpoq kisianni uanga isumanni nunarsuarmioqatitsinnut angummaffissat qaninnerpaartarivagut tassa futsal. Neriulluarnaqaaq. Tak skal du have. Og velkommen. Qujanaq, qujanarlu.